Yan po, magluluto ng papaitan si paring Ares. So yan. Luya po daw yun, luya. Yan. Bawang. Papaitan po yan, kambing. Yan. Bawang, yo, si Bogo po naglagay ng bawang. Sibuyas pala. Yo. Po, yo, patis. Yo. Bitchin po. Naglagay na pong pampapaik. Oh, yo. Papaitan po. Masyadong pino kapag tatad. Kaya, Masyadong pino. ayan.